Rekomendasi hair dryer yang ringan banget ya. Ini setara dengan beratnya handphone ya guys, di 300 graman nih. Untuk RPM-nya di 110.000 RPM ya guys. Nah, gua langsung cobain nih kayak gini. Wow, mantap banget nih untuk mengeringkan rambut nih guys. Cepet banget menggunakan ini. Cukup dalam waktu 3 menit rambut bisa kering ya. Ada kecepatannya 1 2 3 ya guys. Rendah, sedang, tinggi ya guys. Untuk suhu dinginnya juga ada nih guys, kayak gini nih. Bisa dicopot juga ini ya guys. Ini bisa dicopot juga nah ininya. Nah, mantep banget dari produk Haru. Yang minat langsung check out di keranjang.